Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nyob rau ntawm no ces yog lawv lub zos Haj Nyaum na, lub zos Haj Nyaum uas nrov nrov xyoo 2000 tawm ntawd na, lawv cog cov ntoo yas pha las na yom. Lub no na, thaum ntawd lawv tseem txom nyem na, tab sis los rau ob peb xyoos no ces lawv kuj muaj muaj yas hlais thiab, lawv kuj tau vaj tau tsev zoo kawg nkaus li na. Cov tim no puav leej yog tag nrho sab tim no, nyob deb deb tsom xwb os, tsis tau mus ze ze ces nyob deb deb tim no tsom xwb na. Kuj kaub nab los sis vam meej kawg nkaus li lawm na. Lub uas loj loj tim no yog lub Nom Mas Lis lub na, Nom Mas Lis uas tsis nyob rau qhov twg los yeej nrov nrov no, sawv daws yeej paub paub thiab hnov hnov lawm na. Qhov tim no yog nws lub tsev ob xab na. Lub zos loj npaum no tab sis lub tsev no yog lub zoo dua ntais na. Sab rau tim no ces tim thab ham nyob dhau kiag tim uas tus ncej lub tsev dawb dawb no tod ces yog tom nroog no na, ze tom nroog xwb os. Thab ham ces nyob sab tim no. Ho muaj ib tug dej loj loj, tus dej Nab Thav, tus dej nrov nrov tim no los kiag pem uas muaj ib tug ncej tus xaum xam nyas pem no yom, nws los pem no ces nws kuj nqis los hauv no mus ncig lub zos no, pem ua no pob nrad, rov qab mus no los mus rau tom nws ncej xam nyas ntawm no thiab. Rov qab los kauv pem no no yom, ces lawv thiaj muab lub zos no hu ua zos Haj Nyaum no na. Zos Haj Nyaum no na. Lub zos no yog lub zos hu li no. Zos no kuj coob kawg nkaus na. Tuaj tim no ntsia mas zoo li no tab sis koj mus txog hauv no kuj vam meej kawg lawm thiab os. No ces kuj sab nram no mas nws ntxhab ntxhab tsawv tsawv, tab sis rau pem toj pem no mas tiaj tiaj na. Tiaj tiaj no rau puag pem lawm na, qhov no pem, tej roob pem tej no los yeej ntsuab xwb xiab xwb, ntsuab zoo nkauj kawg nkaus li na. Lub caij no ces caij nplooj ntoo hlav lawm ces nws yeej ntsuab lawm yom. Tej no ntsuab xwb xiab xwb na. Ces qhov no kuj yog pom tseeb lawm thiab na, qhov no ntsia ntsoov puag pem no na, pem toj uas pem nws ncej xam nyas pem no hauv qab no muaj niag choj pem no na, niag choj Vaj Vias nyob pem no. Niag choj pem no muaj ib zaug nws kuj tu na, kuj tu ua rau ib co neeg kuj sab kawg li thiab niag choj uas Vaj Vias pem no. Tej tsam muaj sij hawm no mam li mus yees rau sawv daws saib na. Dej ntws los hauv no yom, dej ntws hauv no ces nws ho kiv mus rau puag tim thab ham tim no, ces nws mam li rov qab ntsig los mus rau pob tim lub tsev dawb uas loj loj tim no ncaj ncaj ntawd tod. Tim nws qab ncej xam nyas tid nws mam li nqes tau pob nrad na, nws mam li pais puag nram ub lawm. Lub zos no kuj yog lub zos vam meej lawm thiab na. Peb kwv tij Hmoob xwb na, lub zos no tsis muaj mab daum, Hmoob coob kawg li na. Cov Hmoob hauv no ces lawv kuj tseem coob, lawv kuj yog muaj ib txhia lawv kuj tseem txom nyem thiab. Lawv tseem nyob tej niag tsev xeem kab xim ua dog ua dig nrab pob nram tej no na. Cov muaj yog cov xub los ua ntej uas cog ntoo yas los, ho cov txom nyem no ces kuj yog tias tseem los tom qab es thiaj li tsis tau muaj na, thiaj tsis tau muaj teb yam hla thiaj tsis tau muaj nyiaj os. Ho saum tej no, tim tej no puav leej yog lawv tib co yas xwb na. Lawv tej roob no pob pem, pob nraud mas yog yas li yas nkaus xwb na, ti nkaus qhov no pob pem lawm xwb, yas mas ntau tshaj plaws na lub roob no. Zos Hmoob Haj Nyaum li nkaus xwb na. Tej no puav leej yog lub yas thiab. Npaj cog na, npaj yuav ua cog xwb tej no kuj yog lawv li thiab. Ho txoj kev no mus lawm pem, ces yog mus puag pem lub zos uas xyoo 2007 nej puas tau hnov lub zos hais tias Leej Tsua no yog Leej Tsua tua, sib tua ces yog mus txoj kev no pem na, mus paj mas li uas 3 xuab moos mus ko taw. Nce deb kawg mas ntshe cas thiab kuj tsis ntev thiab. No puag pem na, nej puas tau hnov zaj dab neeg ntawd? Kuv mus ob peb leeg kuj tau tham lawm thiab. Saib txoj kev no mus pem nkaus nkaus na. Ntu no ces mus tsis tau tsheb cav li. Yog tias ntuj tshav mas thiaj mus tau na txoj kev no pem. Ho qhov ntawm no yog lawv lub hoo nkas qub na, zos Haj Nyaus lub hoo nkas qub uas puag thaum Suav tsis tau ua hoo nkas fais fab na yom, ces lawv ncu hluav taws na. Lub no mus rau lub nram no xwb, tab sis fab fab lawm na, fab kawg li. Ntev lawv tsis ua tau ob peb xyoos no, tsis paub tias yuav kawj los tsis kawj ntxiv lawm no, ntshe yuav txaus li no lawm xwb. Thaj tsam zoo li no na, nws piam tag. Peb mus saib me me ua si yom, peb nws zoo li cas na. Ntev lawm thiab ntau xyoo lawm na. Tej no ces qia qia neeg li no, qia neeg kawg lauj. Zoo li no lawm xwb os. Nws ntev ntev los ces nws piam tas na, kuj muab khoom ntau thiab tiam sis lawv muab tshem tas lawm thiab no. Qhov no yog lawv luam na, lawv luam yas ces chaw lawv luam yas ces zoo li no xwb. Tej chaw luam yas, lub pob thaum ub, tej no yog chaw ntxuav dej ntxuav yas na. Ntev lawm thiab ces zoo li no xwb. Lawv muab ua piam tag, tsis zoo dab tsi lawm. Nim no ces ib tsev qhuav tsev pauj nyob no xwb os. Zoo li no xwb tiag. Thaum ub mas tseem zoo zoo no. Lawv cov yas uas nyob rau pem toj no, nyob rau sab no pem na, nyob rau qaum tsev no pem ces lawv puav leej coj los luam ntawm no xwb na, mam li xa tawm mus rau sab tid xa mus rau Suav na. Tiam sis mas nws piam tag lawm ces thiaj li muab tso tseg li no xwb. Zoo li no xwb na, lawv cov qhov yas lawv ncu yas no na, lawv yuav tsum rauv taws no yom. Ces tom no yog chaw ncu yas na, tsis tsaus ntuj thiab tsis pom tseeb na. Zoo li no xwb os, tej yas nyob puag tom no, lawv puag tom no, zoo li no yom. No ces fab fab lawm thiab, ob peb niaj ob peb xyoos no ces fab fab lawm tsis tau coj tuaj saib na. Lawv ncu yas li no xwb. Lawv tus ntaiv nqi qhov no yom, ces lawv ob tug nqaj hlau no ces ob tug uas lawv laug no cov yas puag nrad los na, cov yas nyob ntawm lub tsev no. Thaum ub mas zoo zoo lawv laug puag nram no los, lawv luam nram no tas yom, luam nram no tas los lawm ces lawv yuav tsum laug ob tug nqaj hlau puag nrad los. Los txog qhov no ces lawv mam li coj qhov no laug qhov no tod coj mus ncu tom no, coj mus ob no yom, coj mus ncu tom no, ces rau tawm no xwb na. Lawv cov yas nyob pem no na, pem no ntau kawg na, thab pem no los rau tim no xwb, ntau heev. Yog Suav txhob tuaj ua lawv lub hoo nkas, lawv siv fais ces lawv yeej tseem siv lub no luam xwb na, lub no ncu xa mus rau Suav teb xwb na. Tiam sis lawv ho muaj lub ntawd lawm ces lawv kuj muaj ib lub nyob rau puag tim ub thiab, Hmoob li xwb na, toog li lawv cov no, cov no los nom ma li lawv, lawv cov no nrov, ib txhia yeej paub ib txhia kuj tsis tau paub yom. Ob lub no ces ob lub uas hoo nkas na, tiam sis lawv tuaj ua hoo nkas, lawv tuaj ua Suav lawv tuaj ua lawm ces thas xab maim no yom, ces lawv tsis siv cov no lawm. Suav cov mas lawv ncu mus tau ho lawv ua kom zoo zoo lawv xa mus rau Suav teb xwb na. Pem no los yeej ntau kawg na. Peb sib cog mus caum saib me me li no xwb. Yog hais tias nej ho tsis tau pom tsis tau paub no los peb sib caum saib no na. Tej qhov chaw ces lawv ua li no, nqaj hlau laug li no los mus ncu no rau tom tej no, tsaus ntuj lawm. Lub tsev ces ua li no xwb na, qhov rooj dav dav li thiab, qhov rooj piam tag lawm, fab fab na. Lawv kuj tseem dav puag nrad los tuaj puag sab tid. Tom ntej no lawv kuj tias tseem yuav rov qab kho dua tshiab, tab sis mas kuj tsis paub tias yuav muaj los tsis muaj tseeb lawm. Coj peb los saib li no xwb na, coj peb los saib me me li no xwb. Yog hais tias muaj li cas thiab tseem yuav zoo li cas no los peb ho sib cog sib caum mus saib rau qhov tshiab na. Tej no ces fab li fab xwb na, fab dhau los tej no, zoo li no xwb. Fab kawg no xwb. Tej no mas lawv cia li tuaj ua pob kws rog thiab tiag. Pob kws kuj zoo kawg li thiab. Txiv maum kuab, kab ntoo. Zoo li no xwb tiag. Lub neej ua ntoo tuaj hmab na. Cov ntawm no yog cov yub xwb na, cov yub ntoo yas xwb, yub ntoo tuaj hmab na. Ua yub tab sis cov no yog loj loj lawm ces nws tsis au lawm, ua tas lawm xwb cov no. Cov no yog thaum cog me me, koj mam coj los sib toj qhov muag, muab qhov muag dawj coj mus lo, coj mus cog na. Cov no koj hlais tsis muaj txab los yog na, ces lawv yeej tsuas cog li no cia xwb. Li no ces lawv kuj muab hlais ua dau dig. Koj cog ces koj tseem muab lo rau mas tawv thiaj tuaj tuaj, koj tsis lo ces tawv nyiam nyiam li no xwb. Puag saum tej no puav leej yog lawv cov yas tag nrho na. Pem no, pem no los no, ces lub zos ho nyob qhov no thiab. Ces no ces lawv tias lub zos Hoo Nkas no na, qhov no. Kuj vam meej thiab lub zos no. Lub zos no mas lawv khiav pem thaum ib leeg cua sib tua los mus xwb os, lawv los nyob tej no. Lawv kuj nyuam qhuav los nyob tau xya yim cuaj xyoo no thiab. Lawv kuj li hais tias kuj peem peem kuj mus ua tau vaj tau tsev zoo li no thiab. Tab sis tej kev no phem phem los los nag ces yeej mus tsis tau li ntag na. Zoo li no xwb os. Ntuj ces los los nag thiab ho tshav tshav ntuj lawm na.